Tini taisya norong no chung kisa elato tongdi hene koyo. Moni bagi onek chung elato tongi manke chini bagi no chanai. Tangi hinke chini jibono most important daily chung nangi tongmani abungkha rang. Tabuk nung ang dugan no thangai mani paibai dugan malik no rang ripuro 500 teka rang nut fake hene nokol hene sajak puro chung afro wana chinta kalai thanai. Rang kari somoyo yagor 500 teka nut abubo nokolsi matha karab unglagda comment ke sadita mo ungno hinke paithago o video ni chung norong no sanai bomo rang asol bomo rang nokol tinta important point sanai o kok ma samani hinke fake original rang ni bepar tei ma samani hinke Assam Agartala road Police rok telamura vehicle checking horjora khlai tongpuro kaisa gari I-20 Agartala digi thangi tongmani speed khai hinke police rok kisa daud nangjagai bathagrika a gari o 3 jon borok tongo checking khaima yagulo o 3 jon borok ni thaniwa 500 teka fake note nokol rang manjaka o khorok tham borok ni mohunke Monil Debarma Poribesh Debarma Anil Debarma borok khorok tham ni kami inka Berangi para Telamura police station under khobjago borokni yago nokol rang jotoi mankha 75,000 rang fake nokol rang mankha police rok borokno teibo investigation khlainai and borokno case bo register khlaika hani saka tabuk phayo o nokol rang je khorok tham manjaknai rok borok to o rang nokol snamiana je idea mote rommanita borokle boroman khana asuk kabang rang sabo borokno supply khlai tongna and o nokol rang bai borok tamok khlaina naimani onek question wansok mung phayo tabuk sana thangkangke borok kahai borok teibo tongi manu nokol rang tei mungsasuk samung rok khlaina naimarok tongna o nokol rang bai borok tabuk wansokna thangke o khorok thamni yago simida o nokol rang tongna eba khe teibo borok hai borokni yago boda tongna o nokol rang tabuk wansokui naikangke Judi o nokol rang market o pirjagi thangai nini ani yago kalaifano thangi mano e abuni bagino elato tongi tongke chao tabuk ni simino tabuk jung salaine o jagao o 500 teka rang jung baike saimanai bomo asol bomo nokol jung norokno tinta important points phrangi ruwano norok easily saimanai bomo asol rang bomo nokol rang 500 teka note ni first point hinke 500 teka note rang ni kasaro stamp chikon chikon ke dari dari rijak nuganas green color bai abono tam khlaina nang hinke jung tokti paina phuru kahamda haimya naimani kisa light to dangi naya daba e awai kheno o 500 teka note no ba kisa sa light to dangi naidi original ni color hinke change ngi thango je green tongmani abo blue ngi thango je fake rok ni hinke green color tongmani abo green ngi tongo color change ngya second point hinke screen no nukhna bojaga naina nang Mahatma Gandhi ni mukhangde nukjak na nukjagya abo kisasa light o dangi naidi and last point hinke rang ni yang kunawo kisa kosom color by box namjak tonga screen no nukhna abo ba ajaga bo kisasa light o dangai no naidi ajaga 500 hinai suijak nugana original ni hinke fake ni hinke ajaga suijak krei ungnai mongkha tinta important points abo tabuk ni simino kisa elato chung tonglaina nangkha tangi hinke Tripura o rang fake se manjagi tongo hungkai ke market o judisi o rang rok pirjagi thangkangkai nini ani yagobo omhai fake currency note rang kalai mano abuni bagi jefru 500 rupees rok note rok mano amo kisa check khlai nai laidi jahate nini ani yago mohai fake currency note rok kalaya angtei hingke je o video rok nai tongnai rok noni friend rok nini dol family rok no share khlai di jahate borok bo alert na tei tangi hinke Tripura se mohai fake currency note rok manjagi tongkhangkai tabuk borok simida angi tongkha natai bode borok kahai borok fake currency note tei kunu mungsasuk khlaina naima rok da tongna aborok market rogo pirjagi thangkangkai jeng saimia onek jona borok tongo bahaike naile fake currency bomo original bahaike naine saimia rok bo tongnai o video naye borok bo saiman thang je boma hainke original boma hainke fake please share khlai di o video no nok sa khangka and alert tongbai di jepru 500 nut rang mano kisasa nai nai di rang nokolok yago klaya angtei hambai